Comissão Nacional da Educação Católica Timor-Leste kapasita formasaun ba profesór sira kona-ba diseminasaun Manual do Aluno da Educação e Religião Católica no Ensino Secundário Geral e Ensino Técnico Vocacional 10º ano da Escolaridade Centro Treinamento Dili primeiru i segundu, ne'ebé abertura direta husi Xefe Departamentu Ensinu Munisípiu Dili, iha salaun ISFIT Fatumeta Dili, kinta-feira semana ne'e. Prezidente Ezekutivu Conectil hatete, Conectil iha futuru sei koopera ho entidade Estadu sira hanesan Ministériu Edukasaun, hodi kria polítika ida ne'ebé di'ak atu kapasita manorin-na'in sira ho maneira seluk hodi dedika sira-nia an ba iha área refere. Rekursu foun ida tan hodi tulun no fasilita manorin sira asume ka hala'o, ezerse didi'ak sira-nia knaar nu'udar edukadór morál no relijiaun katólika iha komunidade akadémika ne'ebé ita bolu eskola. Loos duni ita rekoñese katak la'ós profesór morál i relijiaun katólika hotu-hotu mai husi formasaun akadémika iha área morál no relijiaun. Com certeza, la'ós hotu-hotu iha ne'e ne'e, eskola ne'e, formasaun espesífika ka espesializada, espesializadu iha área morál i relijiaun. Conectil hanoin ona ba futuru, hodi kolabora ho entidade hotu-hotu, entidade relevante sira Estadu nian, liuliu Ministériu da Edukasaun, hodi haree polítika ida ne'ebé di'ak liu atu kapasita ita-nia manorin sira ho dalan ka maneira seluk tan. Nune'e mós Xefe Departamentu Ensinu Munisípiu Dili hatete, liuhusi formasaun ne'e oinsá manorin-na'in sira bele forma estudante sira-nia karakter no mentalidade, tuir matéria ka temátika ne'ebé iha, mak hanesan konsiénsia, relasaun ema ho Maromak, no relasaun ema ho ema. Ha'u hanoin, primeiru ita tenke agradese. Ita agradese ba dioseze, Arkidioseze Dili, liuhusi Conectil, bele iha hanoin ida atu kontinua nafatin prodús manuál ba dixiplina edukasaun morál i relijiaun katólika ba ita-nia estudante sira, ba ita-nia manorin no estudante sira iha Timor laran tomak, ita agradese ba sira-nia esforsu tomak. Ha'u hanoin, dixiplina ida-ne'e mós importante tebes para oinsá atu forma karakter labarik sira-nian, estudante sira-nian, para ba futuru sira bele sai joven ne'ebé ke maduru, i joven ne'ebé ke iha responsabilidade ba sira-nia an rasik. Aleinde ne'e, profesór Eskola Koléjiu São Miguel Arcanjo, Raikotu Dili, agradese ba Conectil ne'ebé atu leba di'ak liután kualidade edukasaun morál relijiaun ba eskola públiku no privadu sira iha munisípiu no nasionál. Matéria ensinu relijiaun morál, oinsá iha planu Conectil ne'e atu oinsá atu bele eleva di'ak liután kualidade edukasaun morál relijiaun iha eskola hotu-hotu. Importante liu maka formasaun. Oinsá hakbitan profesór sira-nia koñesimentu kle'an liuliu ba oinsá atu eduka estudante sira ho lala'ok morál iha eskola sira. Formasaun liuliu kona-ba konsiénsia. Oinsá atu bele forma karakter ensinu iha eskola sira atu ho maneira ne'ebé edukativu, atu bele forma ema ho karakter relijiozu. Entretantu, formasaun ne'e durante loron tolu, hahú husi kinta-feira no sei enserra iha sábadu fim de semana ne'e, ba profesores hamutuk 72, husi númeru ne'e, profesores ne'ebé hanorin matéria relijiaun katólika, ne'ebé husi eskola públiku no privadu no katólika iha nivel ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál munisípiu Ermera, Dili, no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA.